Ok, nyob zoo os. Muaj ntau tus kwv tij nug kuv tias koj cov video saum YouTube kuv tải tsis lob los tij laug. Kuv xav xav mloog koj cov nkauj vim rau qhov tsis yog thaum tias kuv twb muaj 3G 4G, ces kuv xav xav mloog tiam sis kuv tải tsis lob koj cov video lus rau kuv lub maiv no ces hnub no kuv yuav los qhia rau peb sawv daws los ntawm kev tải cov video saum YouTube los rau yus lub maiv lossis yus lub xov tooj lossis xav tải cov video saum Facebook no los rau yus lub maiv no ces hnub no peb yuav los kawm ua ke na. Sawv daws ua raws li kuv mas ib puas feem pua sawv daws yeej muaj cov video no nyob rau hauv yus lub maiv na. Ces ua ntej koj xav mus tải cov video saum YouTube los rau koj lub xov tooj los koj lub maiv mas koj yuav tsum nkag rau YouTube ua ntej puas yog? YouTube, tiam sis kuv mus rau kuv lub trang web no. Koj mus nrhiav zaj nkauj koj xav tải los, kuv piv xam li yog kuv zaj nkauj no, kuv piv xam li yog kuv zaj nkauj no na. Kuv tuaj pe hawm koj. Piv xam li zaj no, nej xav tải los mas yooj yim kawg nkaus. Nej mus nkag mus rau lub chia sẻ no ne, mej nias rau lub chia sẻ, ces yuav pom ib lub sao chép na, sao chép, ces nej sao chép lub đường link ko. Nej twb sao chép lawm puas yog? Nej rov qab tawm phab nraud, nej nkag mus rau hauv Google, nkag rau Google, nej nias li no link tải video trên YouTube no ces nej nias rau, nej nkag me ntsis, nej yuav pom na, zaj no tải video YouTube, tải xuống nhạc và video MP3, MP4 từ, MP4 từ YouTube na, lossis trang no yog savefrom.net no. Nej nias rau hauv. Nej twb pom ntawm no tias dán liên kết đến video của bạn vào đây no puas yog? Ces nej nias qhov ntawd, nej nias ib ntsis, ces nej yuav pom lub tias dán no, ces nej dán no, nej dán, ces nej yuav pom tawm tias kuv tuaj pe hawm koj tải về MP4 ne, koj nias lub tải về no, nias lub tải về, lawv yuav quảng cáo me ntsis, ces nej cho tua lại, tua lại kuv zaj nkauj no lawm os. Ces nej mus, nej nias lub ba chấm na, ba chấm nyob tom lub nkauj no, ba chấm na, nej pom lub tias tải xuống, nej bấm vào, tải xuống, ok, lựa chọn nha, nej nias tias lựa chọn tải xuống, nej twb pom tab tom tải xuống lawm. Nej xav paub tias nej tải xuống li cas, nej nias ntawm lub chi tiết no de. Nej twb tải tau lawm, twb tải tau lawm. Ib yam nkaus yog nej xav tải video saum kws Facebook ces yooj yim kawg nkaus, nej mus saum Facebook na, nej mus nej nias ntawm Facebook, nej nrhiav zaj video uas nej xav tải los, zoo ib yam li kuv piv xam li kuv cov video na. Ok, tải zaj no yog, tải zaj no kuv tuaj pe hawm koj, kuv hloov suab lus Amelikas lus ua rau lus Hmoob na. Ib yam nkaus nej nias lub ntawm chia sẻ, nej nias lub chia sẻ no yog, chia sẻ. Nej nias lub chia sẻ os, chia sẻ, lub máy rau kuv, chia sẻ, nej yuav pom lub sao chép liên kết no, nej nias lub sao chép liên kết na, nias lub sao chép liên kết ya. Nej rov los tawm phab nraud, nej nkag mus rau hauv Google ib zaug ntxiv. Tiam sis nim no nej yuav tsis nias tias link tải video trên YouTube, tiam sis nej nias link tải video saum trên Facebook na, Liên tải video trên Facebook này nè, nên nias kiag. Nyias pom safeform.net tải video Facebook no, Facebook video download safeform.net na, nej nias ntawm no, nej nias nkag ib yam nkaus li thaum nej nias saum, nej tải saum YouTube los. Nej, lawv hais tias dán liên kết đến video của bạn vào đây. Nej nias ib pliag, nej nias ib pliag, tias lub dán, nej dán ib yam nkaus, nej dán kiag. Wow, tos pliag na, đang xử lý liên kết tải về, ces nej tos pliag. Nej yeej pom ntawm no, nej yeej pom kuv zaj video twb tawm ntawm no, nej nias kiag tải về xwb, nej nias kiag tải về. Ok, lawv quảng cáo xwb os, koj nias rov qab, nias rov qab, quay trở lại na. Đây, koj yeej pom koj zaj video no. Lựa chọn nha, tải xuống nè, tải xuống. Ne, yeej tau lawm, zaj video tab tom tải xuống, koj sim saib chi tiết na. Koj saib koj zaj video koj tải los zoo li cas lawm, koj nias lub ntawm chi tiết no. Nej yeej pom nws tab tom dhia ntawm no, nws tab tom dhia. No no zaj kuv tải saum YouTube los, zaj saum no mas yog zaj kuv tải saum Facebook los. Yog, nej yeej pom tải sai kawg nkaus ne. Zaj no yog 84 MB, 84 MB nws twb tải los 30 MB lawm. Li ntawd ces yooj yim rau peb sawv daws yom, yooj yim rau peb sawv daws ces kuv vam thiab cia siab tias peb sawv daws yuav tải tau ntau ntau zaj video lus rau maiv pab rau peb cov kwv tij kws nyob pem iab sab tsis yog thaum twg twb muaj 3G lossis 4G lossis wifi, cov los mus saum Facebook lossis mus saum YouTube mloog Vajtswv txoj lus los mloog kev pe hawm. Ces kuv vam tias nej yuav tải los ntau ntau zaj video los rau nej lub maiv thiab. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua.